sulang. E Sado, e kmal ungil tutau me a rebek el chad el mo sebechir el me tune in er tia el station. Me kot el uchul e kureng a sulel a Palau Wave Radio el meskemam a techall el me tiang ki kuk share aika el bebil el information el mo er a rechad er a beluu el tir a mo sebechir el kuk me tune in er a obengked er a lsekum. Me kemam a di mer tia el moktek er ngii a because ng ngar er ngii a kid el betok el ngar er a COVID me a ngar er a ngklel me ki kuk me smaod a ikel bebil er a kuk beches el tekoi el kired el a rechad er a beluu el mo medengei. Me bo el uaisei kid e kuk a Mike el msa a Chief Mechol me kuk el bo lomuchel er tia el program er kid. Oi. Kmal sulang e kmal ungil tutau el eko er kau e Sadoi. A rechad el orrenges er tia el program a locha kora mo er a rengrir el uaseng, e ng kuk mla mengedecheduch a blil a bulis e ng education. Oi, me ng di bo kumuchel el smodii a tia el urerel a Healthcare Coalition. A Healthcare Coalition e Sadoi a e ng mo ongedei er a rak el ultautau er tia kid el Healthcare Coalition el mengetmokl el kirel a ikel tautediu me a lechub e ng emergency. E a rechedal tia el coalition a tuobed er a kakerous el obis er a government me a ikel kuk non-governmental organizations el urerir a dirrek el mo kangkei er a tekoi er a emergency me a tautediu. Me ng chelecha el September e ng okiu sel Presidential Proclamation Number 19-256, el President a tutkii a sel ongetiu el buil er a bek el rak el uase sei kid a mo National Preparedness Month. Me ng chelecha el September 2020, e merekong e kede kuk mo mechelii a urerel tia kid el National Preparedness Month. Kede mereng a sulir a rokui el chad er a coalition el last el tia el mlo merek el buil er a August, e ng mirrael a planning me a organization er aika kid el betok el activity el bo dongetmokl er chelecha el buil me ng el kirel a preparedness er a emergency me a disaster. Me ng okiu tia el talk show er chelecha el tutau a ki dirrek el somam el mechisir el mo er a beluu e dirrek el encourage er a rechad er a beluu el rokui el uase ikel bo er ngii a techellir el mo involve er aika kid el activity me a el bo er ngii a klaumedengei er tir el kirel a preparedness. Me a kmo ngera el tekoi e ng duubech a klou el kerior er a beluu er a Belau e kede selbechakl el rokui. E medengei el uase kede mekerang e mo sebeched el mo selbechakl. Me ng sel kuk ua el daer er chelecha el buil, chelecha el rak a uasei, disasters don't wait, make your plan today. So sei kid a theme er chelecha el month er a September. Me a denguu el mo er a tekoi er a Belau a se aikel tautediu me aikel tekoi er a kerior a diak longir er kid. Domuchel me a kudmeklid el kirel. Sei kid a ua el kede blo msodel sei. Me aika el four el sandei er chelecha el September e Sadoi, e each el week e ng ngar er ngii a kakerous el theme er ngii. Me a omuchel er chelecha el week 1 er a September 1st el mo September 5th, e a sel theme er chelecha el week a se make a plan. Kede omuchel el meruul aikel keikak er kid. A sel week 2 er a September 7 el mo 12, e a sel kuk theme er sei kid el week a se build a kit. Me kede se melekoi el kirel a emergency kit el uase a rechad a bo lemeduch el odengei el uasei, mekera longetmokl aikel emergency kit er a rekeblirir, me a lebo er ngii a tautediu me a lechub e ng ngii di el disaster el kldmokl. Week 3, el September 9 to 14, 9, 13 to, telang, 13 to 19. Oh, yeah, correction. Sel week 3, September 13 to 19, and prepare for disasters. Sei kid a kuk theme er sel week. Sel mo last week er chelecha el September, September 20 el mo 30, e sel theme er sei kid el week a teach youth about preparedness. Aike kid a ikel four el kakerous el week er chelecha el buil, el bo er ngii a kakerous el activity el bo longetmokl a coalition, el kirel a tia kid el uase mekera bo de klekar e de kldmokl el kirel a ngii di el tautediu me a lechub e ng emergency. Sadoi, a kuk denguu el mei er a di activity er a skuul, e chelecha el month e ng dirrek el ngar er ngii a ikel domekedong el uase school emergency evacuation drills. Aike start er chelecha el September 1st el ngar er ngii el dirrek el mo September 30. A ta er a ldu ng klou a ultutelel el dongedmokl a ikel a skuul a tia kid. A lsekum ng mo er ngii a disaster, mo er ngii a tautediu er a temel a skuul, e a skuul a ta er a tekoi el kot el betok a rechad el cheldull er ngii. Di bo er a example er a Koror Elementary School, ngar er ngii a kmeed el 700 el ngalek me a resensei, me te mo ngar er a 750 el chad, Palau High School. Me ng ultuil er aika kid e ng klou a ultutelel el dongedmokl aika kid el emergency evacuation drills. Me a rengeleked me a resensei a mo medengei el uasei, e kldmokl el uasei le bo er ngii a emergency, e ng mo ngar er a teletelel a lorael el mo er a ikel domekedong el uasei safe area el mla meketukl er a ikel skuul. E dirrek el mo medengei el route a ikel lokiu ngii me a teletelel a bo el evacuate el make sure el uasei ng diak a chad el cheloit, a rechad el rokui a mo er a ikel safe area, ngar sei kid e kuk mo er a ikel tekoi el bo er ngii er a uriul. Me ng sei kid el ikel emergency drills a kmal meklou a ultutelel me kede omuchel er a chelecha el September 1 el mengedmokl. E ikang a dongedmokl e Sado er a ikel rokui el public me a private school me a Palau Community College. Me a kukiu tia el radio talk show e kmal mereng a sulir tirke el rokui el principals er a ikel rokui el skuul er a public, private me a PCC, president er a PCC el mlo sebeched el oureor el obengterir er tia el mlo merek el buil el organize schedule aika kid el emergency drills er tir. A dirrek el ta er a mo activity el mo kangkei er a rengalek er a skuul e Sado e a dirrek el coalition a organize er a school art competition el mo er a rokui el ngalek er a grade 1 el mo 12. Grade 1 el mo 12, mo er ngii a art competition er tir, el theme er ngii a se te ouart el kirel a ikel impact er a COVID-19. So instead a mluches a essay ngerang ngklel e te meruul er a sungar er tir el olecholt er sel el ua el impact er tia el COVID-19 el kuk tir a mesang. Me sei kid a mo art competition el longetmokl er ngii a coalition el mo er aika el rokui el skuul, rokui el ngalek er a public private schools a mo mimokl el mo participate. E ng ngar er ngii a kmal ungil prizes me kede olengit er a rekojo sensei me a resensei. Me sel notice a locha tuobed er chelecha el sils el mo er aika el skuul me a lekong e moutang el mechisir el mo er a rokui el ngalek me a resensei me bo el betok a rechad el compete er sei kid el art competition. Diak a kora kerim er a kuk kede bo er a next el chad. Ka me mo uaisei er ikel activities er a ikel emergency drill er a skuul er a ikel kuk mla se ng omuchel er chelecha el sils. Sebechem el mo telkib el detail el kmo ngera me a ngera drills a mo er ngii. Kom ousbech a ambulance, ngera kede ko di orrenges a ambulance el di remurt er tia el belngel a highway er a Oreor. Oi. Sado, mera el ungil ker, ikel drills a bek el bedengel a skuul a kumes er a schedule er chelecha el month, e a skuul a di ngii el melilt el uase ngera el drill a bo el practice er ngii, me ng ngar er ngii a daitang teblo bedengel a drills el mo ngar er ngii er chelecha el buil. Ngar er ngii a skuul el mo meruul a ikel fire drill er tir. Fire drill, kmo ng mo er ngii a seseb er a skuul e mekerang el evacuate. Me ng ngar er ngii a kuk bebil er a skuul el mle decide el mo meruul a earthquake. Aika el desiu, kmo ng ngar er ngii a skuul e ng mo er ngii a desiu me mekerang el evacuate. Me ng, oi, uaisei, aike kid el fire drill e ng kede mo involve er a rechad er a fire, a fire truck a lsekum ng kmeed er Oreor e ng locha mo er ngii a techellel el respond el mo er a ikel skuul. Le ki dirrek el time er ngii el uasei, sel ngar er a, let's say, Koror Elementary School, el sound er a alarm er a seseb. El rengalek el nguu sel signal, uase ng ngar er ngii a seseb er tia el skuul. A part er a drill er a skuul a kot el rellii a kirir el call er a 911 el uase tia ng ngar er ngii a seseb er ngii. Sel response time er a fire el mo er a Koror a dirrek el kired el time er ngii el uase ng ua ngera a rechad el sei. E me a sel kuk temir a rengalek el evacuate el mo er a ikel safe area, me kede dirrek el time el uase ng ua ngera a klemengetel a time el ousbech er ngii e evacuate. Me ng aike kid a ikel kora komakai el teletelel a details er aika el drill. E a most el drills er aika el mla mo merek el rak el ki moruul a under 5 minutes. A ua klungel a Koror Elementary School el 700 plus a rokui el chad el ngar er ngii. Under a 5 minutes e te mla mo er a ikel safe area er a school, e mla menga head count, e merekong a signal a mo er a principal el uasei a rokui el chad a ngar tiang. So, bek el rak el doruul er ngii me a rengalek a mla merael el mo meduch el uasei mekerang a kim evacuate. Aika el mekekerei el skuul a bebil er ngii a under 2 minutes, le te kesai me ng beot er tir a. E le sel, sel mo ng kora, let's say, kora adesiu, kora earthquake. Oi. E a Palau High School, ng ngar er ngii a kora chais el mo er ngii me a lechub e te ngar er ngii a basio el kau el ulterekokl el. Aisei, rokui el skuul a ngar er ngii a safe area. El bla kede mla survey a sei kid a ungil safe area. Ng di ua desiu er chelechang a diak a procedures a diak di el bo er ngii a desiu e mruurt el tuobed er a rikl. A rengalek a bai kirir el tmuu er a eungel a tebel, me a ikel corner er a rua room el kmo ngera el tekoi e ng mo ngkang a chad e ng diak el mo tir a chad er ngii. E merekong e sel bo el stop a shaking e tir a mo evacuate. Le most el rua earthquake, aike el mla happen er a, aika el mla mo merek, a ta er a bla lebetik er ngii a sei. A kot el klou el injury sel bai diak el tia el mo tilech, me a lechub e te mo tilech er a ngerang. A kot el klou el injury sel panic a rechad el chais el rurt el mo tuobed er a kekerei el tuangel. Sei kid a bai me a rua hallway, aike kid a procedure a sei. Instead er a di mo er ngii a desiu e kom remurt el kaidesachel el mo tuobed, e ng kired el mo tmuu er a eungel a tebel, e kede mo er a basio el kmo ng ruebet a ngera er a tension el mei e ng diak el sebechir kid, mo merek sei kid el shake e merekong kid a mo tuobed el mo er a safe area. E le ng dirrek el apply, kom dirrek el ngar er ngii a kal drill el mo er tirke el employee er a Ministry of Health, ngar er ngii a experience er ngak el mla er a obangelekek el ngar er a ikel mekekerei el room er tia el emergency room, er a kmal ngar er a mong. E mo er ngii a desiu. Me a kulemdasu el kmo ngka el ngelekek a kmo lotungii er a eungel tia el bed el, ikel kora ngar er ngii a patient. E ngii a mo diak a desiu me ak mekekokak el kmo a sekum kede merael e kede mekekokid el mo tuobed er a rikl. A chimo er a news a mla er a ward. E mei el meskak me kmo sei a kora chad er a news sel bo el desiu kede mekerang. Mekerang e kim evacuate tirka el smecher. Me ngak a kora ulemes er ngii el kmo ng locha kired el di mo er a parking lot. Sei kid e di parking lot me a kora di oker me aikang dirrek el mo er a staff er a hospital. A uaisei, e a klou a ultutelel a ng diak sal medengelii a Ministry er a Health, ng di a kuk experience er kemam er aika el skuul a plan a kldmokl el medechel, ng di sekum ng diak a drill, diak a practice. El taut e a rechad a rrarrenrir. Sei kid a uchul me aki melasem el bek el rak el doruul er ngii. Le ng sebechel medechel a plan er a emergency, ng di lak de practice. E merekong e ika a odengei e te mei el uasei ng duubech er a tela klok er a oingerang. Sel happen me le panic a rechad e te di mo. Okay. So, kemam er a dirrek el ministry me aki dirrek el kiram mengetmokl er a plan le ng a kuk di tia el klou el obis er kid a ministry, a dirrek el few years ago mla er ngii experience er a telkib el earthquake, me tirka el ngelekam er a upstairs a sorir el mo ubuul el oldengelengel a stairs. A mla er ngii a diak el kirel uaisei kid. Kora ungil practice el kired el omerk er ngii me a rokui el diak el di el skuul, me aike el rokui el government, me a non-governmental buildings, el betok a rechad el ngar er a chelsel. Me sel happen a uaikei kid e a rechad a medengei el uasei te mekerang. Okay. E Sadoi me ak di, aika el drills er a skuul a di bo kched el uasei. Ngar er a schedule er a start er a, in fact, kede omuchel er a Irrai er chelecha el sils. E mo er a Maris Stella Mindszenty er a klukuk, e Beliliou Ngeaur er a Thursday. Sel ongeru er a week e kede ngar er a Ngerchelong Ngaraard er a Tuesday, Wednesday a Ngardmau Ngeremlengui, e diak a Ngaraard sel Friday. A week 3 ng Emmaus Bethany High School me a PCC er a Monday, e a Friday el 18 e ng kede mo er a Ngcheangel. A 21 e kede ngar er a Ibobang me a Imeliik, e a 25 e kede ngar er a Belau Modekngei School me a Melekeok Elementary School. E sel last week er a 28 e kede ngar er a Koror me a Meyuns, 29 e ng Harris me a Palau High School, e a 30 e ng STA me a PMA. Aika el skuul a mla mo medengei e temel aike el, te mla mo meduch, me chelechang e diak kim announce aike el time. Aki di mesterir a date el uasei ng oingerang e kede meruul a drill er a skuliu. E A team sel lebong e te di mo kmeed er a campus e merekong e kuk mo uasei activate. E te absorb. E kid a kmal mereng a sulel a fire, me a health, me a NEMO, me a Red Cross. Le tirke kid a mo make er, te help Prime Minister el make er sel observation team. Me ng diak el di ta el kemam a omes, te tirka kid el partner er a coalition a kim dak el mong e te mo er a kakerous el tobii er tia el campus e absorb er tia el drill, e sel bo lemerek e te odektak observation e mo er ngii a debriefing. A rokui el chad a mekideb el mei er a gym, ng cafeteria, me kede mo er ngii a debriefing, me kede ouchais er tir el uasei, ngera mle klisichel tia el drill er chelecha el sils, ngera me ngera ikel kired el mo mengetmokl. E mo base er a ikel recommendation, e merekong e kede, a skuul a kuk ngmai el lmuut el mo mes er a plan er ngii e update me a lechub e ng refine er ngii. A di soak el mechisi el mo er a rebeluu el ua dirrek el uasei, a lsekum kede parent, kede chad er a ngodech el obis el mlo visit er a skuul, e ng ngar er ngii a redrill er sel taem e ng kired el participate. Le ng requirement er a skuul el uasei tirke el rokui el chad el ngar er sel campus a kirir el participate. Me ng diak el evacuate a rengalek e a parent el di ledengchokl er a obis e se ng diak a ngerang. Sei kid a dirrek el soak el mechisi el mo er a rokui el visitors el mo er aika el skuuled er chelecha el ngar er ngii aika el drill el uasei a kulengit me ng a obong el bo er ngii a drill e ng kirem el follow a instruction e follow a ikel procedures el lolekoi er a sensei me a reprincipal. So, ng di mle sei kid a kuk ikel a skuul, e ng mo er a Miriam er chelechang me le kuk bo lsodii sel chimo er a telengtengil tia kid el preparedness month, tiang a mo kangkester er a rekora mekiklou el chad. E ungil tutau a do e ng ua ikel lolekoi a chief. Ki kora mle kau meeting el omdasu a activity er chelecha el whole month er a September. E kora mlo decide el uasei me de derellii a chelitakl me a chesols el cheliteklel tia el COVID, oreng tia el dongetmokl er ngii e kede ready er kid, preparedness er kid el mo er a ikel kora bkais el chemerungel el tekoi. Me aki mla remuul el ngar er ngii a price. E a chelitakl a 18 el mo er a 40. E tirke el over er a 40 a chesols. E a ng diak el, of course, ng mo er ngii a recharges. Ng di ki uasei me le kuk el di el tir el mengitakl el record, sebechel el omelechar aika el USB, MP3, whatever, e a recharge a mei e aki play, e a recharge a orrenges. E ng ngar er ngii a, mo er ngii a criteria el bo el ki meruul el mesterir a recharges. E of course, ng ngar er ngii a price er ngii el one, two, three. E ki mla open er ngii er chelecha el taem, chelecha el first, e deadline er a September 20. Ngar er ngii a flyers el kumdasu e ng chelecha el sils a ki locha mo merael el oltobed. Me a application form a ki mla rullii, e mo try el sebechel a chad el di mo online e fill er ngii e email er ngii el mer kemam. E ng mo ngar er ngii el competition el mo er a different el age group, me a lechub e ng kora limited el mo er a open el mo er a ngii el di el 18 to 40, chelitakl only. E tirke el over a 40 a chesols. E must el chad er a Belau. Kom kora ngar er a drill er a disaster. Aika el chelitakl, ng welcome a disaster me a lechub e ng kora chesols er a omengiung el moruul el kirel a disaster? E a chesols a ngar er ngii a chesols el mo er a rua klengiterreng me a party. Me chelecha kid er chelecha el kuk kora kmal di klid er a delchid el kmo a COVID ng mei er oingerang, me a ledubech a ngerang e kede mekerang, ng kuk sebeched el remuul aika. Ng diak, ng kora bekikl el kmo mo remuul a kora welcome aika kid el disaster. Me aika kom mla remuul sel mo er a bek el skuul me a lechub e kom di spare el ngar er a online? El chelecha el sils e ng a tuobed. E tela price er a, ngar er ngii a kot mo ongeru me a ongedei me a lechub e ng? Yes, one, two, three er a chelitakl, one, two, three er a chesols. Ngar er ngii a kora theme er aika kid el chesols me a chelitakl? A dim a tia kid el dim er tia el ngerang klel. Tia kid el dim el disaster, don't wait, make your plan today. Oh. Ng base er tia kid el theme er chelechang. Yes, ng base er ngii, oren sebechel COVID. Oh. COVID-19. Aike sel chelitakl e te melibech er ngii el ngar er ngii a note er ngii me a lechub e te di bechii e di oukita, te outumtum, te mengitakl er ngii e kom melilt er ngii. Ng ngar er ngii a aika el regular el chelitakl sel bo er ngii a contest er a chelitakl. E ng ngar er ngii a note el kirel obengkel se kid el chelitakl. Ng diak a note, ng di tia kid el dim. Oh. E a chad a di ngii el duibech a tekoi er a chelsel. E di ngii el di bechii a hurngii. Ng di of course a chesols a diak a hurngii. Ng di ua na. Me ng kiriu el se kid, sebechel a chad el kora outumtum, me a lechub e ng kora di oukita er se kid el hue, Kmal sebechel. El obengkel a ikel tekoi er a chelsel. Kmal sebechel. Bo mdebechii a chelitakl. Ng diak kora omdasu a chesols e kmo ng mekerang e ng ua tumtum el otungii er a chesols me a lechub e ng. Ng a tumtum a kuk mo er a chelitakl, a chesols a kuk di chesols. Di chesols. Yes. E diak a ngodech, ng di tia kid a, yes, longerachel er ngii a ka. So, ng kmal ungil tutau el mo er a rokui el chad el orrenges, e ngak a Komtil, aika el bla ledung a chief er kid er a Chief Mochol el dirrek el vice chair tia el coalition er kid, tia mo ongedei er a rak el doruul er aika el kuk kora activities el mo er a rechad er a beluu me a rebek el chad el ua douchais e dolsisechakl e domerk a ungil kuk bla desuub el uaseng mekera dongetmokl er kid e dosebechakl a bedenged me a klengar er kid me a lebo er ngii a bkais chemerungel e ng tautediu e kede selbechakl. Me aika el mla mo merek el rak e ng ua dulruul aike el activities el ua mla er ngii a fair me a parade, a kede ulemais a beluu el mengedecheduch er a rechad, e mengideb a seked el ua olecholt el uasei aika kid a kuk teletael el sebechir el meruul er a rekeblimiu me aike el ureriu el mengetmokl er kemiu. Ng di chelecha el rak e ng kede medengei el uasei tia el tekoi er a COVID el pandemic me ng kora Ministry er a Health a ua el diak el soal el mengideb a meklou el seked el ua aika el chimam a di el bla doruul. Me kede kuk kora mlo osiik a bebil er a teletael me a kuk kora beches el uldasu el kirel a rechad er a Ngebard el oleker er ngii el kmo the new normal. Ng uaseng mekera dolemolem a tekoi er a klengar er kid me a bek, aika el doruul er a bek el sils el di a cheroid e meruul me ng diak dongideb a meklou el seked. Sei kid a uchul me aika el betok el activities er kid er chelecha el rak a ua kede ta er a lousbech a ua internet, ua social media, a ua virtual, e. So, a uchul me ng ngar er ngii aika el singing competition, me a chesols, me a ua mo er ngii a dirrek el PBM mo launch er a kuk photo and video challenge er a Facebook, dirrek el ngar er ngii a mo parade me a fair er kid er chelecha el year a mo virtual. Kede mo meruul er ngii e film er ngii, oltobed er ngii er a TV, me a rechad a omes er ngii er a TV, me ng sebechir el di ngar er a rekeblirir a omes er ngii. Dirrek el aika el ua ngar er ngii a night market, me a rechad, ngar er ngii a kuk chad er a coalition el mong e kuk olecholt a teletelel a dolba el chimad, me a teletelel a kuk dongetmokl a kits er kid er a blid, aike el kora klekedall el dousbech a lsekum ng mo er ngii a kuk klou el tereter a beluad me a lechub e ng kuk ngodech el kais chemerungel. So aika kid a coalition a kora mlo mes er a rak el uase ng kuk mekera doruul a beches el activities me a beches el, e kuk ngar er a beches el uldasu el sebeched el kuk meruul el dirrek el ungil el ongelad e ungil el fun el activities el mo er a rebek el chad el lousbech er tia ua technology, social media, me aika el virtual tools el kid a ngar er ngii er kid. So, kede dirrek el ulemes el uasei ng mekera de target a kakerous el age group. So, a skuul el omuchel er a iotsieng el mo er a 12th grade er a high school, a kuk ngar er ngii sel art competition er tir el kakerous el categories. A rekuk 18 el mo, el ngalek er a PCC el mo 40 rekrir, a kuk sebechir el melib a cheliteklir, e video er tir, e kede play, e kede email el mei er a judges, e te review, e kede otobed a prizes er tir. A kuk remeklou el chad el kuk ngar er sel 44 el mo er bab a rekrir, a kuk sebechir el melib a chelsir, e mengesols, e a rengelekir a ortir a video er ngii, e kede otobed me kede omes. A dirrek el aikeikid el a kede medengei a ua Facebook a kmal kora popular, me a ua TikTok er chelecha di domes er a mengelekall, me ng sebechir a rekuk mekekerei el ngii di el chad sel video and photo challenge el ua el kora bo de launch er ngii er chelecha el sils el okiu a Facebook el kmal mesaul a rechad er a PBL, dirrek el member er a coalition el olengeseu er kid el meruul er ngii, a mo er a ngii di el age group. E ng ngar er ngii aike el dirrek el themes er a bek el week, engdi overall e ng ua dosaod er a impact er a COVID el dirrek el uasei kuk kau ngar er a sel uldesuem me a rengum el kirel a se tia el COVID e ng kuk ngerang mla impact er ngii er a klengar er kau, e meruul a kekedeb el 30 minute, 30 second comment, 30 seconds el video er kau, e post er ngii e te judge, e kuk nguu a prize. Yeah, so, aikeikid el kakerous el age groups, and then ng dirrek el kuk kede melemolem aika el tekoi er a trainings er kid el mo er a rechad er a ureor, el melisiich a urered, me ng melemolem el ngar er ngii a first aid and CPR training el mo er a sensei, me ng el di ua aika el bek el rak, dirrek el kuk ngar er ngii a rechad er a kakerous el agencies el mla request, me a rebeked er a ARF a kuk dirrek el mle request er tir, me te mo melai a first, meluut el melai a first aid me a CPR training. Ng dirrek el ngar er ngii aika el PPE and infection training, a PPE aika el du protective, personal protective equipment, ngike el dousbech el ua el dongu el dousbech e kede olekebai er a threat me a lechub e ng bai kingel omuchel er a threat me ng diak el iuul el mo er kau. So aikeikid el training a dirrek el mo loruul er a coalition el mo er a kakerous el agencies el dirrek el melisiich a klaodengei er kid me aike el kuk duch er kid el uasei ng mekera dosebechakl er kid el kirel tia el threat el mla breed er a beluulechad me a kuk le bo de mekerior me le mei er a beluad e kede kldmokl el sebeched el mesebechakl a bedenged. So ng di aikeikid a kuk kora mo mla metib e kuk coalition me tia el chelechad a mlo dmak e omdasu el uasei a de kuk mo meruul er a preparedness month er kid. Kemam sulang, kom tile. Kom uluuchais er a uchel el kmo se tia mla mo 3 years el mo oureor er ngii. Ngera me ng kora kmal mla klou a ultutelel doruul aika kid el drills el er a chelsel a beluad el mo er a skuul me a community er kid me aika el bek el agencies er a me a chelechad er Belau? Ngera mla rullii tia me ng mo klou a belkul er a chelsel a beluad el mo olsisechakl er ngii? Oi, Sadoi me a ungil ker. Aika el tekoi er a bkais a mrungel me a tautediu a meklou a ultutelel bo de chimo el beluu el kldmokl el kirel. Ng diak kudengei el uasei ng mei er oingerang, ng mo happen er a ngera el taem, ng di sel klou a ultutelel a se kede mo kldmokl me a lebo er ngii, e ng tekesai el chad me a lechub e a sel doureor el kirel a sei, me lak a chad el metemall me a lechub e ng mad. Because e ng dimlak dodengei el uasei ng kired el mekerang. Sei a klou a ultutelel. E a longedei er a rak a ldung dirrek el kora kmal el kired el mo blak a rengud el omerk er ngii el mo er a beluu er a Belau el rokir. Ng dirrek el mla soiseb a COVID-19 el mo dechelel a rua aika el natural disasters. Me chelecha tia el case er a COVID ng mla mo beluulechad el rokir. Ng dirrek el ua le kora osisechakl el uasei ng mera el meklou a ultutelel, ng klou a ultutelel a bo deklekar el kirel a ua aika kid el tekoi. Me chelecha sei kid el chelecha el rak, e a coalition a milengetmokl aike el urerel e dirrek el ulsisebei a COVID el uasei tiang a dirrek el one er aike el impact er ngii el mei er a klengar er kid a dirrek a sebechel el lak dekerekikl e ng sebechel el kmal mo klou a metemall er a beluu er a Belau. Me ng kired el odekiei er tia el ureor e merekong e omerk er aike el tekoi er a preventive measures er a COVID-19 el mo er a rebek el chad el obengkel aika el bebil er a disaster el chelebangel er aika el mla mo merek el rak. So sei kid a uchul me ng klou a ultutelel el de kldmokl, e aike el bla ledu komtil a ngar er ngii aike el activity el dirrek el mo help el focus el mo er a bek el telungalek. Me ng le ng diak el sebeched el di mengedmokl er ngii er a skuul me aika el kakerous el obis er a government, ng siobai, e lak de bo de reach out el mo er a each el telungalek. Me ng ngar er ngii aike el activity el kuk olsisechakl er a each el family el uasei kuk mekerang e mo mengedmokl er kemiu. A lebo er ngii aika kid el disaster, mekerang e moruul er a sel emergency kit er a family. Sebechir el selbechakl el tela el klebesei. So, aikei a meklou a ultutelel. Mo lmuut er a kmal basic el preventive hand washing, aika el frequent hand washing, e dolebal a chimad. Ng dirrek el meklou a ultutelel, ng kora mekekerei el tekoi, ng di ngii el di omelekl, me a rechad a mo smau, e mo klekar el kirel, me ng kid el rokui el mo ungil. Sei kid a kumdasu e ng klou a ultutelel el uasei ng ungil a bo lodengei er a rechad er a Belau el rokui, kede kmal kesai el chad me ng a lebo er ngii a ua ikei kid e de meduch e de kldmokl el chimo el beluu el uasei ng mekerang e de make sure e kede selbechakl e oibekii a ngii di el tautediu me a lechub e ng kais a mrung el bo dechelebangel er ngii er aika el mera el mei el rak. Kmal mesulang, Mister Mole. E mla er ngii a eru el rak er a mla me mong, edei el rak er a mla me mong el. Ng diak kudek el sei kid el mle part er tia el program er kemiu el ngar er ngii a ikel klalo el mengai el otuu er a chelsel a Tupperware. E kora mirrors er a de style el blil er a Babeldaob, aikei ng mle ua ngera, aikei ng part er aika kid el kora help er a rechad er aika. Oi, kmal mesaul a Sado er a ker. Sei kid el Tupperware el mo lekoi er ngii el ki mo merael el olecholt er ngii, se dul uase family disaster kit. So, ng diak di el Tupperware, ng sebechem el omngar er a blai el ngar er ngii a kora klou el container er kau, ng cooler, ng ngerang, ng sebechem el kudmokl a klalo el ikel a ta er a telungalek er kau el mo omdasu sel bo er ngii a tautediu e ke ousbech. Omesuub a uasei ng kudmeklii el sebechel el ngosukau e ke ousbech er ngii el kesengil e ng edei el klebesei. So, el ralm e ng kirel el enough el ralm el kesengil e ng edei el klebesei, me ng sebechem el ousbech er ngii e mengiil er a ngeso er a amt me a lechub e ng kmo ng techall el me ngosukau er kau. Ke dirrek el sebechem el locha consume er a chelsel, dirrek el mla ngar er ngii a kerum, e a lsekum kau a medengei el uasei ng ngar er ngii a rektem me ke mlim a kar, e ng kirem el make sure a kerum a enough el at least 3 to 5 days. Me a lsekum ng mo er ngii a ngerang e mecheroid, me te mla er a rael, me te mla er a hospital, e ng ngar er ngii a ikei a kerum el sebechel el ngoikal kuk tela el klebesei. Dirrek el a rungalek a kuk kudmokl a osimem, me a ikel kuk lousbech a rengelekir, a rechad el kuk ngar er ngii a chelitechetul a bedengir, me ng ngar er ngii a kuk tokubets el ousbech, a lengar dirrek el kedmokl el locha er sei. So, sei kid el ki mlo er ngii el mo ikal bla mo merek el rak, a ki mirrael a beluu er a Belau el rokui, ikal rokui el six, actually rokui el 14, le ng mo diak el sebecham el mo er a Southwest, el olecholt er sei kid el Tupperware, e mla er ngii tirke el kuk mle sebechir el mei er a ikel meeting, a mle sebechir el win el prizes, me te mlong e olecholt er a rekuk sechelirir, me a rechad er a blirir, se aika kid a kuk teletelel el sebechir el mengedmokl, e dirrek el sebechem el loia a extra el buten er a chelsel, me ke bo lengar er ngii a ngerang, e ng sebechem el kora mengiald a kelem e ng imelem. Sulang, kom tir ng kora di kiei er me a lengar er ngii a somiu el lmuut el kora ak mo ngii el kirel tia el. O, sulang Sado e, kmal soak a ikel tekoi el lulekoi Chief Mechol, el kirel a tekoi er a disaster. A kom tir a mla mention er ngii el uase, a ikel previous el rak er a ki mo er a, ng diak ki di conduct a training er a chelsel a skuul. Di kemam a sel mellomes a ki ngar er a skuul a ua drill me a ngklel. E sel klebesei a ki merael aika el bek el beluu a klebesei el educate er a community el kirel aika el osisiu el tekoi. E le ng diak el ngerang, a response er kid el kirel a disaster a osisiu. Me ng a ngalek er a skuul a lsuub a ikang el bo er a blai, ng ngar er ngii a tendency er kid a chedam me a chedil, ka diak de pay attention el mo er a ngalek er a skuul sel losaod a ikakid. Me a uchul me ki di, aika el mo merek el rak a ki kmal merael aika el community el educate er tir, le ng klou a ultutelel a ldubech a kerreor, let's say, ng tekoi er a desiu, me a lechub ng tekoi er a seseb, a teletelel a omes, me a teletelel a omrespond el mo er aikei a kmal osisiu. Me a uchul me ng dirrek el kmal klou a ultutelel a rechad er a beluu a bo el ngar er aika el omtab aika el tekoi el kim sel obengterir, le ng mo make a difference a ta er a taem a. Kede ngeltengat er aika el blid a basic el blai el beot a tobed er sel tobed er a ngii di el ngakl el. Ng di bebil a taem e mkiis a mechut tutau el tia a chat el ngar er a chelsel a blai me a ngakl el. E ng kede panic, me sel panic e ng antenna er kau a mla mo kuruul. Ng mo diak mo di osiik a mekerang, e sei a dirrek el uchul me kede mo affected aika el tekoi. Ng uchul me klou a ultutelel aika el basic el tekoi el dosaod a skuul, le de ngar er a blai el dubech aike, ng mlo osisiu a procedures el doruul er ngii. Tia me a di kadi soak el lmuut el mo mention se me a rechad er a beluu, me ng mesaul a Chief Mochol me a committee me a mlo touch aika el, me klou a ultutelel el tekoi. Ng kora simple e ng di mle klou a affect er ngii er a klengar er a rechad. Kmal mesulang, Chief Philip. Me kid tia el kumes er kid kede mla oreklolel tia el talk show er kid. E me di kdu el omtechei er a members er a coalition e kureng a sulir a rechad er a beluu el mlo sebechir el me tune in el obengkemam me el kuk kora share aika el kora di tips me a lechub e ng kora di uletlatk el kirel a uase kede mekerang e respond el mo er aika el tekoi er a disaster, me a kirel tia el chelebangel er tia el COVID el me ng dirrek ngar er eou a olisechakl el kora sel bo se mekerang, ngera el tekoi a bo dolab el me ng kekerei er a techall er a tia el tekoi el mer kid. Ng diak di tekoi er a COVID, me a tekoi er a tereter, me a biking, me a ngaraklel a. Me ak di nguu tia el techall el kmal oureng a sulir a rechad er a beluu el mo sebechir el tune in el obengked. E Sado e dirrek el kmal oureng a sulir el mo sebechem el meskemam a techall. Me te kuk ousbech er tia el station er kau el omer aika el tekoi el mo er a buai.